자연과 창조의 아름다움을 느끼는 성경 말씀. Bible verses to feel the beauty of nature and creation. 하늘이 하나님의 영광을 선포하고 궁창이 그의 손으로 하신 일을 나타내는도다. 시편 19편 1절. The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of his hands. Psalm chapter 19 chapter 1 verse. 하늘과 자연을 통해 하나님의 영광을 느끼며 찬양하세요. Feel God's glory through the heavens and nature, and give him praise. 창세로부터 그의 보이지 아니하는 것들 곧 그의 영원하신 능력과 신성이 그가 만드신 만물에 분명히 보여 알게 되었나니 그러므로 그들이 핑계하지 못할지니라. 로마서 1장 20절. For since the creation of the world God's invisible qualities, his eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood from what has been made, so that people are without excuse. Romans chapter 1 chapter 20 verse. 자연 속에서 하나님의 능력과 신성을 발견하고 감사하세요. Discover God's power and divinity in nature and give thanks. 하나님이 지으신 그 모든 것을 보시니 보시기에 심히 좋았더라. 저녁이 되고 아침이 되니 이는 여섯째 날이니라. 창세기 1장 31절. God saw all that he had made, and it was very good. And there was evening, and there was morning the sixth day. Genesis chapter 1 chapter 31 verse. 하나님이 창조하신 아름다움에 감탄하며 그분께 영광을 돌리세요. Marvel at the beauty of God's creation and give him glory.